Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no nws kuj yog ib hnub uas kuv khoom tshaj plaws li thiab. Ces hnub no kuv kuj pom tau ib zaj xov xwm uas kuv tau pom nyob rau hauv YouTube lossis hauv Facebook, ces kuj muaj me ntsis hnyav siab thiab. Ces hnub no kuv yuav los tham txog zaj xov xwm ntawm no. Zaj xov xwm ntawm no nws hais txog ib tug tij laug, lawv tias tus tij laug Tub Sab Nyiag Zaub no yom. Ces tus tij laug Tub Sab Nyiag Zaub ntawm no lub neej uas nej tau pom ua ntu zus los no yom. Ces lub sij hawm no kuv yuav los piav txog tus Tub Sab Nyiag Zaub no lub neej thib ib, ntu neej thib ib uas nej tau saib ua ntu zus los thiab nej tau caum caum thiab yom. Tus tij laug ntawm no no ces nws lub npe uas thaum nws tseem quav yeeb thiab tub sab tub nyiag no yom. Ces nws lub npe ntawd no ces hu ua Tshawv Lauj no na. Ces nws yog ib tug tib neeg uas quav yeeb. Nws lub neej thib ib mas ntu neej thib ib mas yog ib tug neeg quav yeeb na. Quav yeeb, nws yeej muaj poj niam, muaj me nyuam, tab sis nws yog ib tug neeg quav yeeb. Ces nrog poj niam me nyuam nyob los yeej tsis tau, nrhiav tsis tau yeeb haus li, thiab nws thiaj tau tawm mus ua zog rua txhua lub teem no xwb mas yom. Ces nws tau mus ua zog rua ub rua no, mus ua zog coj lug haus yeeb. Ces hais txog tias ua zog los yeej tsis txaus nws haus yeeb li thiab. Ces tus tij laug Tshawv Lauj no nws lub neej uas nej pom, lub neej quav yeeb no yom, txom nyem tshaj plaws li. Nej pom hnav ib cev khaub ncaws uas ntuag ntuag li thiab yom, ntuag ntuag li thiab, pom nws cov plaub hau kuj tsis txiav li, thiab nws yog ib tug tib neeg uas saib mas txom nyem tshaj plaws li, tsis muaj ib lub meej mom uas txaus luag hwm thiab luag ntshai hlo li. Ces nws kuj tau mus ua zog haus yeeb ces ntshai nws huam yeeb dhau heev lawm, nws kuj mus nrhiav tsis tau nyiaj los haus yeeb lawm thiab lauj. Ces nws kuj tau mus nyiag tso cov neeg uas nyob rau lawv lub teb chaws ntawd yom, nyiag tau lawv me me zaub xwb. Tab sis cov neeg uas nyob rau hauv lub zos ntawd, lawv kuj txhom tau tus tij laug Tshawv Lauj no thiab. Ces lawv muab tus tij laug Tshawv Lauj no coj mus txim txaum ib yam li tus dev, txim txaum ib yam li tus tsiaj, thiab lawv muab tus tij laug Tshawv Lauj no ntaus li qhov uas nej pom nyob rau hauv no. Nws zoo ib yam li tus neeg uas lawv muab ntaus ces tus tsiaj xwb yom. Nws ntu neej thib ib ces lub neej zoo nkaus li ib tug neeg uas tsis paub tom ntej, zoo nkaus ib tug tib neeg uas tsuam xwb yom. Hnav tej khaub ncaws uas nej pom mas zoo ib yam li tus tib neeg uas ua quav yeeb tiag tiag yom, quav yeeb tiag tiag, thiab yog ib tug tib neeg uas cov neeg quav yeeb uas nej pom txhua tus yeej yog zoo ib yam li tus tij laug Tshawv Lauj no thiab yom, lub neej quav yeeb. Ces lawv tau muab tus tij laug Tshawv Lauj no txim txom tau hnyav kawg nkaus thiab tau muab niag ntaus muab niag nplawm, ua rau nws lub neej poob ntsej poob muag rau lub teb lub chaw, muab nws tshuav mus rau hauv lub tshav pob rua tsoom zeej lossis tus hlob tus yau saib. Thiab lawv tsis tas li ntawd, lawv tseem muab tus tij laug Tshawv Lauj no ntaus, muab cov zaub thiab tseem muab tus tij laug Tshawv Loj no khi ua ke ntawm yawg tshais tes thiab muab yawg cab mus ncig tshav pob ncig txhia qhov chaw, ua rau nws lawv txhob txwm ua rau nws poob ntsej poob muag. Tab sis tsis ntev tom ntej no, tus tij laug Tsheej Muag yom, nws tau pom zaj xov xwm ntawm no, ces nws kuj tau sau ntaub sau ntawv nrhiav tus tij laug Tshawv Loj ntawm no. Tau tsis ntev tom ntej no, tus tij laug Tsheej Muag no nws kuj mus nrhiav tau tus tij laug Tshawv Loj ntawm no thiab. Thiab tij laug Tsheej Muag ntawm no nws nrhiav tau tij laug Tshawv lawm, ces nws tau nqua hu rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau txhua lub teb chaws lossis nyob rau teb chaws Amelikas. Ces lawv sawv daws kuj pom tau hais tias tus tij laug Tshawv Loj no nws lub neej txom nyem thiab raug tib neeg txim txom tiag tiag. Ces nws kuj nrhiav tau tus tij laug Tshawv Loj no los, ces nws kuj coj tus tij laug Tshawv Loj no mus cim yeeb thiab xws li nej pom. Ces tus tij laug Tsheej Muag no nws coj tus Tshawv Loj no los cim yeeb tau muaj li os peb plaub lub hlis, ces tus tij laug Tshawv Loj no mam li tsim tau yeeb thiab. Yog li ntawd lub sij hawm no peb rov qab mus tham ntxiv txog tij laug Tshawv Loj lub neej thib ob yom. Tij laug Tshawv Loj lub neej thib ob mas yog lub neej uas tam sim no nej pom tij laug Tshawv Loj mus ua movie rau txhua qhov txhia chaw uas nej pom ntawm no lub neej thib ob. Lub neej thib ob ntawm no nej saib txawv tag nrho lub neej uas thaum tij laug Tshawv Loj tseem quav yaj yeeb zoo nkaus li nws tseem hluas thiab nws muaj hwj chim, muaj meej mom txawv tus tib neeg thaum uas nej pom lawv muab nto nto lawm thiab yom. Thiab niaj hnub no tij laug Tshawv Loj nws lub neej, nws tau tsim tau yeeb los ces tsoom niam txiv uas tau pab nyiaj pab txiaj los ces lawv kuj tau hais tias yuav muab tij laug Tshawv Loj lub npe hloov, hloov ua tias Yeeb Tsim Loj, ces yog ib lub npe uas hais tias yeeb tsim tawm los no yom. Raug yeeb muab tsim, tsim tsim kom txaus es sim no khiav tawm los, Yeeb Tsim Loj. Ces hnub no tij laug Tshawv Loj lub neej nws tau nce ib qeb uas siab tshaj plaws uas tsis tau muaj leej twg yuav pom tau hais tias zoo li ntawd ib zaug li yom. Ces niaj hnub nim no kuj tsim nyog qhov uas tij laug Tshawv Loj tau raug tib neeg muab ntaus txim txom ib yam li tus dev, thiab nws kuj pob tu siab nws pom nws tej movie lossis tej hais tias lawv txim txom ntawd. Ces nws kuj tau hais tias nws yuav txiav txim siab los ua tus tib neeg zoo thiab los ua tus tib neeg ntsauv koob ntsauv npe rau teb chaws thiab na yom. Ces niaj hnub nim no tus tij laug Tshawv Loj no nws lub neej ces nrog tij laug Tsheej Muag mus ua movie rau txhua qhov txhua chaw, mus muab ntseg lub mus ua yam ub yam no, tsis hais mus ua yam twg, ua liaj ua teb lossis mus ua liaj ua kam. Ces nej saib tus tij laug Tshawv Loj no nws yeej yog ib tug tib neeg uas khov kho thiab zoo nkaus li nws hluas ib kaum npaug thaum uas nws tseem nyob lub neej qub qab. Yog li ntawd tus tij laug Tshawv Loj no nws lub neej peb pom tau hais tias zoo lawm tiag tiag lauj. Ces nws lub neej ua ntu zus kuv twb muab tham rau nej sawv daws tau mloog lawm thiab. Lub sij hawm xaus ntawm no no ces kuv muaj lus yuav hais rau peb cov tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej tseem quav yaj yeeb thiab ua lub neej zoo ib yam li tij laug Tshawv Loj lub neej uas yav tag los. Kuv xav hais rau nej hais tias kom nej hloov los ua ib tug tib neeg zoo ib yam li peb tus tij laug Tshawv Loj ntawm no, muaj koob muaj npe, zoo ib yam li nws. Thiab peb txhob cia peb raug tib neeg txim txaum ua rau luag saib tsis taus peb, tsim txaum peb ib yam li tus dev. Hais rau peb cov uas quav yaj yeeb, yog nej hnov lawm no ces nej cia li tig rov qab los es los hloov dua nej lub neej tshiab. Lub neej tshiab nej kuj pom tau hais tias nyob tau kaj siab lug thiab tsis muaj ib yam uas ua rau yus tu siab, tsis muaj ib yam uas ua rau yus ntsib kev txom nyem kev txim txaum hlo li yom. Ces tij laug Tshawv Loj nws twb ua ib lub tsaum iav rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas ho quav yaj yeeb pom tag lawm yom. Ces nej yuav tau tsom hloov yam li tij laug Tshawv Loj na. Kuv muaj lus hais zaj xov xwm thiab hais zaj keeb kwm ntawm no los xaus li no lawm xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab yuav tau lub neej nyob kaj siab lug, thiab yuav tau ua yam twg kom tau raws li lub siab xav. Thiab nej cov uas quav yaj yeeb nej tau pom lawm, thov nej hloov tam sim no es ib hnub twg peb lub neej thiaj li caum cuag tij laug Tshawv Loj lub na. Lub sij hawm no kuv los ntsib peb sawv daws li no xwb, nyob zoo sawv daws.